Tu souris, et personne ne devine ce qui se passe derrière ce visage calme. À l'extérieur, tout semble tenir. Les gestes sont justes, les réponses polies, les habitudes respectées. Mais à l'intérieur, ton âme se fatigue, se serre, et parfois pleure en silence. Il existe des douleurs qui savent se cacher. Elles apprennent à vivre derrière les sourires, à marcher droit quand le cœur tremble, à dire que tout va bien quand tout vacille. Peut-être reconnais-tu cette tension intérieure, ce décalage entre ce que tu montres et ce que tu ressens. Tu continues parce qu'il le faut. Tu avances parce que les jours passent. Et pourtant, quelque chose en toi demande à être vu, entendu, compris. Pas jugé. Pas corrigé. Simplement accueilli. Alors une question douce surgit, presque timidement. Qui voit vraiment ce que je porte quand je souris dehors? Qui entend les larmes de mon âme quand je reste silencieux? Ce moment t'est offert comme un refuge. Pas pour enlever d'un coup ce que tu traverses, mais pour te rappeler que tu n'es pas invisible. Même si les autres ne perçoivent que ton sourire, Dieu voit ton cœur. Il connaît la fatigue cachée, les prières étouffées, les espoirs fragiles. Reste jusqu'à la fin. Non par obligation, mais par besoin de repos. Dieu veut te parler là où tu es. Dans cette zone secrète où tu tiens encore debout, alors que ton âme pleure doucement. Respire ici, laisse la lumière entrer, et permets à Dieu de te rejoindre maintenant doucement. Dieu voit au-delà de ce que les autres perçoivent. Il ne s'arrête pas au sourire que tu offres au monde. Il regarde ton cœur, il entend ton âme, il comprend ce qui se cache derrière l'apparence. La parole nous le rappelle avec douceur dans le psaume 42, verset 12, « Pourquoi t'as battu, mon âme, et gémis-tu au-dedans de moi ?» Espère en Dieu. Ce verset ne nie pas la tristesse. Il ne condamne pas les larmes intérieures. Il reconnaît d'abord l'état de l'âme, puis il ouvre un chemin d'espérance. Dieu ne te demande pas de faire semblant. Il t'invite à venir tel que tu es. Il sait que parfois, sourire est une manière de survivre. Une façon de continuer quand expliquer serait trop lourd. Dieu comprend cette stratégie du cœur. Il ne la méprise pas. Il l'accueille avec compassion. Dieu est un Père attentif. Il n'observe pas de loin. Il s'approche. Quand ton âme pleure, il ne détourne pas le regard. Il s'assoit près de toi, dans le silence, sans exiger de discours. Il connaît la fatigue qui s'accumule quand tu portes trop longtemps ce que personne ne soupçonne. Il connaît le décalage entre ce que tu montres et ce que tu ressens. Il connaît le poids de tenir pour les autres quand ton intérieur est fragile. Dieu agit avec douceur. Il n'arrache pas les masques brutalement. Il n'expose pas ce que tu n'es pas prêt à montrer. Il travaille en profondeur, respectant ton rythme, honorant ton histoire. Quand ton âme pleure, Dieu écoute. Il n'interrompt pas. Il ne minimise pas. Il laisse l'espace nécessaire pour que la douleur existe sans honte. Sa présence devient un lieu sur où tu peux enfin déposer ce que tu retiens. Dieu n'est pas surpris par tes contradictions. Il sait que l'on peut sourire et souffrir en même temps. Il sait que la foi peut cohabiter avec la tristesse. Il sait que l'espérance peut sembler fragile certains jours. Il ne te définit pas par ton état actuel. Il voit au-delà de cette saison. Il connaît ce que tu traverses, mais il connaît aussi ce que tu deviendras. Dieu regarde plus loin que la douleur présente. Souvent, l'âme pleure parce qu'elle a trop longtemps été silencieuse. Trop longtemps elle a tenu, encaissé, attendu. Dieu entend ce cri intérieur même lorsqu'il n'est pas exprimé par des mots. Il agit parfois sans bruit, par de petites touches. Une paix qui s'installe brièvement. Une pensée rassurante. Un souffle plus profond. Ces signes discrets sont la preuve de son action. Dieu ne promet pas l'absence de tristesse, mais il promet sa présence. Et cette présence change la manière de traverser. Elle ne supprime pas immédiatement la douleur, mais elle empêche l'âme de se perdre. Ton sourire n'est pas un mensonge pour Dieu. Il est un signe de courage. Mais Dieu t'offre un lieu où tu n'as plus besoin de sourire. Un lieu où ton âme peut respirer. Il te rappelle que tu n'as pas à choisir entre être fort et être vrai. Avec lui, tu peux être les deux. Tu peux tenir et pleurer. Avancer et t'arrêter. Sourire dehors et guérir dedans. Cette compréhension divine devient un socle. Elle t'assure que même lorsque ton âme pleure, tu n'es pas abandonné. Dieu reste présent, fidèle, attentif. Et dans cette présence, une première lumière commence à se poser sur ton chemin intérieur.
Il y a des jours où tu te lèves déjà fatigué, non pas parce que le corps manque d'énergie, mais parce que le cœur est lourd. Tu souris, tu réponds, tu avances, mais à l'intérieur, quelque chose se serre. L'âme pleure en silence, sans faire de bruit, sans demander d'attention. Le peur s'infiltre doucement. Peur de ne pas être à la hauteur. Peur que ce que tu caches finisse par te submerger. Peur de t'arrêter et de ne plus réussir à repartir. Cette peur ne se voit pas, mais elle t'accompagne, discrète et constante. L'anxiété devient une compagne invisible. Elle transforme les petites choses en poids, les décisions simples en montagnes, l'attente en tension. Même dans le calme apparent, ton esprit ne se repose pas vraiment. Il anticipe, il doute, il se fatigue. Il y a aussi l'incertitude. Tu ne sais pas combien de temps cette saison va durer. Tu ne sais pas quand l'âme cessera de pleurer. Tu avances sans repère clair, avec l'impression de naviguer sans boussole. Et pourtant, tu continues. Le consensus émotionnel s'installe quand trop de choses ont été portées seules. Quand tu as écouté les autres sans être écouté. Quand tu as soutenu sans être soutenu. Ce déséquilibre use lentement l'intérieur. Tu peux être entouré et te sentir seul. Tu peux être compris en surface et incompris en profondeur. Ce décalage est douloureux. Il crée une distance entre ce que tu montres et ce que tu vis réellement. Dans ces moments, l'âme pleure parce qu'elle manque d'espace. Elle pleure parce qu'elle n'a pas été autorisée à dire stop. Elle pleure parce qu'elle a besoin de repos, pas seulement physique, mais intérieur. Dieu voit cette fatigue invisible. Il comprend la lutte silencieuse. Il ne te reproche pas de ne pas aller bien. Il ne te demande pas de masquer davantage. Il se rend présent dans cet espace fragile. Dieu connaît les nuits où tu réfléchis trop. Les matins où tu te demandes comment tenir encore. Les instants où le sourire devient lourd à porter. Rien de cela ne lui échappe. Il ne te compare pas aux autres. Il ne te dit pas que tu devrais aller mieux. Il te dit qu'il est là. Et parfois, cette simple présence est déjà un soulagement. Dieu comprend que l'âme pleure souvent parce qu'elle a espéré longtemps. Parce qu'elle a attendu des changements qui tardent. Parce qu'elle a cru, même quand cela coûtait. Dans ces conflits intérieurs, Dieu ne reste pas silencieux par indifférence. Il travaille dans la profondeur. Il soutient ce que tu ne vois plus. Il protège ce qui est fragile. Même lorsque tu te sens perdu dans tes émotions, Dieu reste stable. Même lorsque ton intérieur est confus, Dieu est clair. Sa présence devient un point fixe dans ton chaos. Il apporte des promesses simples. Tu n'es pas seul. Tu n'es pas oublié. Tu n'es pas trop faible pour continuer. Ces vérités s'installent doucement, sans bruit. L'âme pleure, mais elle n'est pas abandonnée. Elle est accompagnée. Elle est vue. Elle est entendue. Et dans cette reconnaissance divine, une lumière commence à filtrer à travers les fissures du cœur. Il y a un moment précis où quelque chose commence à changer à l'intérieur, sans bruit, sans annonce, sans preuve visible. Rien autour de toi n'a encore bougé, mais ton cœur n'est plus exactement au même endroit. L'âme pleure toujours, mais elle ne pleure plus dans le vide. Dieu agit souvent de cette manière. Il ne transforme pas toujours les circonstances en premier. Il commence par toucher l'intérieur, là où la fatigue s'est installée, là où l'espérance s'est fragilisée, là où tu pensais être seul. Son œuvre est silencieuse, mais profonde. Comme une racine qui se fortifie sous la terre avant que l'arbre n'apparaisse, Dieu travaille dans ce que personne ne voit. Même toi, tu ne perçois pas encore pleinement ce qui se reconstruit. Tu pensais peut-être que le silence de Dieu signifiait son absence. Mais ce silence est parfois une attention intense, une présence concentrée, une action patiente. Dieu n'est pas pressé. Il sait exactement ce qu'il fait. Peu à peu, quelque chose se détend en toi. La pression constante diminue légèrement. La respiration devient plus ample. Les pensées perdent un peu de leur dureté. Ce n'est pas spectaculaire, mais c'est réel. Tu peux respirer à nouveau. Pas parce que tout est réglé, mais parce que tu n'es plus seul face à ce que tu traverses. La présence de Dieu devient un appui intérieur, discret mais solide. Il t'apprend à avancer autrement. Non plus en forçant, mais en écoutant. Non plus en te jugeant, mais en te respectant. Dieu ne te pousse pas à aller plus vite que ton cœur ne le peut. Dans ce mouvement intérieur, l'espérance revient doucement. Elle ne revient pas comme une émotion intense, mais comme une certitude paisible. Une lumière stable qui n'éblouit pas,
mais qui éclaire suffisamment pour faire un pas de plus. Dieu transforme la douleur sans la nier. Il ne te demande pas d'oublier ce que tu as vécu. Il t'aide à traverser sans te perdre. Il donne un sens nouveau à ce qui semblait inutilement lourd. Ce que tu croyais être un arrêt devient un passage. Ce que tu pensais être une faiblesse devient un lieu de transformation. Dieu utilise même les larmes de l'âme pour arroser quelque chose de vivant. Ton regard change lentement. Tu ne vois plus seulement ce que tu portes, mais aussi ce qui te porte. Tu ne ressens plus uniquement la fatigue, mais aussi une force douce qui t'accompagne. Dieu te rappelle que ta valeur n'a jamais dépendu de ta capacité à sourire. Elle repose sur son amour fidèle. Même quand l'âme pleure, tu restes précieux. Quand cette vérité descend dans le cœur, les épaules se relâchent. Le poids intérieur se déplace. Il n'écrase plus de la même manière. Il devient partageable. Dieu ne promet pas un chemin sans ombre, mais il promet sa présence dans chaque vallée. Il ne promet pas l'absence de larmes, mais il promet de les recueillir. Cette présence transforme la manière d'être. Elle apporte de la douceur là où tout était tendu. Elle installe une paix qui ne dépend pas des circonstances. Tu peux te permettre de ne pas tout comprendre. Tu peux te permettre de ne pas tout contrôler. Tu peux te permettre de faire confiance, même fragilement. Dieu agit dans ce que tu as lâché. Il restaure dans ce que tu as remis entre ses mains. Il reconstruit dans ce que tu pensais irréparable. Cette étape marque une véritable transition intérieure. Elle n'est pas visible pour tous, mais elle est réelle pour toi. Quelque chose a commencé à changer. Dieu est à l'œuvre maintenant. Même ici. Même dans ce que tu traverses. Et ton cœur commence à le sentir profondément. Tout converge maintenant vers une vérité claire, douce et solide. Tu souris dehors, mais ton âme pleure, et Dieu comprend entièrement ce contraste. Il ne te demande pas d'unifier artificiellement ce que tu ressens. Il vient unir ce qui est fragmenté par sa présence. Dieu connaît la distance entre l'apparence et l'intérieur. Il sait ce que cela coûte de rester debout quand l'âme est fatiguée. Il sait combien de courage il faut pour continuer à offrir un sourire quand le cœur a besoin de repos. Et il honore ce courage sans l'exiger. La parole, l'expérience, et la présence de Dieu se rejoignent ici. Dieu est proche de ceux qui souffrent en silence. Il n'est pas attiré par les façades, mais par la vérité du cœur. Là où ton âme pleure, Dieu s'approche sans bruit. Cette vérité centrale peut maintenant se répéter en toi sans résistance. Dieu me voit. Dieu me comprend. Dieu ne me demande pas d'aller mieux pour être aimé. Ces paroles deviennent un socle intérieur. Quand cette compréhension s'installe, elle rassemble ce qui était dispersé. Les pensées cessent de se battre entre elles. Les émotions trouvent un espace pour exister sans honte. Le cœur n'a plus besoin de se défendre. Dieu ne force pas l'unité. Il la crée par la paix. Une paix qui ne supprime pas le réel, mais qui permet de le traverser. Une paix qui ne nie pas les larmes, mais qui empêche l'âme de se perdre. Tu peux maintenant regarder ton sourire autrement. Il n'est plus une obligation. Il n'est plus une armure. Il devient simplement une expression parmi d'autres. Et ton âme peut enfin être reconnue sans se cacher. Dieu ne t'appelle pas à choisir entre l'extérieur et l'intérieur. Il t'invite à être entier devant lui. Sourire quand tu le peux. Pleurer quand tu en as besoin. Reposer ton cœur quand il est fatigué. Cette unification apporte une clarté nouvelle. Tu comprends que tu n'es pas incohérent. Tu es humain. Et Dieu travaille précisément dans cette humanité fragile. La promesse de Dieu ne consiste pas à effacer ce que tu ressens, mais à marcher avec toi dedans. Il promet sa fidélité, sa patience, sa présence constante. Ces promesses ne dépendent pas de ton état émotionnel. Alors le cœur peut se poser. Non parce que tout est résolu, mais parce que tout est confié. Ce qui était lourd peut être remis. Ce qui était caché peut être déposé. Cette étape prépare naturellement la prière. Pas comme un effort supplémentaire, mais comme une continuité. La prière devient un espace où l'âme n'a plus besoin de pleurer seule. Tu n'as pas besoin de mots compliqués. Tu n'as pas besoin d'expliquer encore. Tout ce qui a été dit peut maintenant être remis entre les mains de Dieu dans le silence. La transition est douce. Elle ne brusque rien. Elle ouvre simplement un espace intérieur où Dieu et ton cœur peuvent se rencontrer sans filtre. Tout est prêt pour ce moment. Le cœur est ouvert. La vérité est posée.
La présence est là. Il ne reste qu'à déposer. Seigneur mon Dieu, me voici devant toi, tel que je suis en cet instant. Tu vois mon sourire extérieur, mais tu connais aussi les larmes silencieuses de mon âme. Rien de ce que je porte ne t'est caché, rien de ce que je ressens ne te surprend. Je viens à toi sans masque, sans force à prouver, sans explication à donner. Je viens avec ma fatigue intérieure, avec mes contradictions, avec ce décalage entre ce que je montre et ce que je vis vraiment. Accueille-moi dans ta douceur. Seigneur, dépose ta lumière là où mon cœur est sombre. Viens éclairer les zones où je me sens perdu, confus, découragé. Là où l'âme pleure en silence, viens apporter ta paix. Je te confie mes peurs cachées, celles que je n'ose pas nommer. Peur de décevoir. Peur de m'effondrer. Peur de ne pas être compris. Prends-les dans tes mains avec tendresse et retire leur pouvoir sur mon cœur. Je te remets l'anxiété qui m'accompagne, cette agitation intérieure qui m'empêche de me reposer pleinement. Apprends-moi à respirer à nouveau. Apprends-moi à me déposer en toi, sans tension, sans attente irréaliste. Seigneur, viens restaurer ce qui a été usé par le temps. Restaure mon âme fatiguée. Restaure ma capacité à espérer. Restaure la joie simple que j'ai peut-être perdue en chemin. Quand je me sens faible, rappelle-moi que ta force se manifeste dans ma fragilité. Quand je doute, rappelle-moi que ta fidélité ne dépend pas de mes émotions. Quand je me sens seul, fais-moi ressentir ta présence proche et constante. Je te demande la paix, Seigneur. Une paix qui dépasse ce que je comprends. Une paix qui ne dépend pas des circonstances, mais de ta présence. Qu'elle s'installe doucement dans mon cœur et m'accompagne chaque jour. Je te demande la guérison intérieure. Guéris les blessures que je cache. Guéris les paroles qui m'ont marqué. Guéris les attentes déçues et les espoirs brisés. Que ton amour vienne toucher ces endroits fragiles. Je te demande la force, non pour faire semblant, mais pour avancer avec vérité. Donne-moi le courage d'être vrai devant toi. Donne-moi la liberté de ne plus porter seul ce qui me pèse. Seigneur, je te remets ce que je n'arrive plus à gérer. Je choisis de te faire confiance, même sans tout comprendre. Je dépose mon cœur entre tes mains, avec ses larmes et ses silences. Merci parce que tu me vois. Merci parce que tu me comprends. Merci parce que tu restes avec moi, même quand mon âme pleure. Je reçois ta paix maintenant. Je reçois ta lumière. Je reçois ton amour. Amen. Alors que ce temps touche à sa fin, laisse ton cœur rester encore un instant dans le calme. Rien ne presse. Rien n'exige de réponse immédiate. Dieu est là, fidèle, présent, attentif à ce que tu viens de déposer. Tu peux repartir doucement, sans te forcer à aller mieux trop vite. Le sourire que tu offres au monde n'a plus besoin de cacher les larmes de ton âme. Dieu les a vues. Il les a accueillis. Et il continue de marcher avec toi. Souviens-toi que ta sensibilité n'est pas une faiblesse. Elle est un langage du cœur. Un lieu où Dieu se rend proche. Même quand tu souris dehors, il connaît la vérité intérieure et il l'enveloppe de sa paix. Que cette certitude t'accompagne dans les jours à venir. Quand le poids revient, rappelle-toi que tu n'es pas seul. Quand l'âme pleure à nouveau, rappelle-toi qu'elle est entendue. Dieu ne s'éloigne pas lorsque tu es fragile. Avance à ton rythme. Respire quand tu en as besoin. Repose-toi quand ton cœur le demande. La présence de Dieu n'est pas conditionnée par ton état, mais par son amour constant. Merci d'avoir partagé ce moment. Merci d'avoir ouvert ton cœur, même silencieusement. Que la paix demeure en toi et t'accompagne dans tout ce que tu traverses. Et si tu le souhaites, tu peux t'abonner pour recevoir d'autres prières et temps de repos spirituel. Avance en paix. Dieu est avec toi, aujourd'hui, demain, et dans chaque pas de ton chemin.